အကြောင်းရှိလို့ဖြစ်တာပေါ့မှန်ပါဗျာဟုတ်ကဲ့လားเนาะအကြောင်းရှိလို့ဖြစ်တာအဲ့တော့ဒုဒ္ဒဂာဓမ္မတွေအရင်ဆုံးသုံးသပ်ကြည့်ရမှာဒါပဲအဲ့တော့ဒီကဘာလောကကြီးမှာထူးခြားတဲ့ဖြစ်စဉ်ဒီစမ်းစမ်းပြားပြားကြီးဒီဘာကြောင့်ဖြစ်နေတာလဲအကြောင်းရှိလို့เนาะအကြောင်းရှိလို့ဒါမြတ်စွာဘုရားပြောခဲ့ပြီသိကြတယ်အကြောင်းရှိတယ်ဟုတ်ပြီ။
ဘာကြောင့်များတော့ဗျာเนาะအခုတို့တွေကြုံတွေ့နေရတဲ့လောကကြီးอ่ะလောကလောကလို့ပြောတော့လောကကြီးอ่ะကြည်ပြောလိုက်တာကဘာကြီးရောစัจ ကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်တာပဲကိုကြည့်အောင်နော်ကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်တာကိုကြည့်အောင်ဆိုတော့ကိုယ်နဲ့မထိခတ်သေးသေးကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်သလားမသက်ဆိုင်သေးသေးအဲ့လောကနဲ့ကိုယ်နဲ့ရောဆိုင်သလားဒါဖြင့်လောကဆိုတာအရင်နားလည်အောင်လုပ်ကြအောင်စို့နော်အဲ့လောကဆိုတာဗာလေဆိုတော့လောကဆိုတာကအခုတို့တွေတရားနာလာကြတယ်တို့ဒကာဓမ္မတွေဘယ်သူတွေတို့ဟင်လောကပါဗျာဟင်နော်ဘယ်သူတွေတို့ဆိုတော့ဓမ္မကြီးမဖြ
ဆုံးကနေကြတယ်ဆုံးဝပြုနေကြတယ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေဝေယဝဆပြုနေကြတယ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘုန်းကြီးဓမ္မမသိဘူးလားလို့ပြောမှာပေါ့နော်ဘယ်သူတွေလုံးလို့မေးတာကအကြောင်းရှိတယ်နော်အခုဦးဇင်းမြတ်မောင်ရောက်လာရတဲ့တရားဓမ္မတွေဘယ်အရာဒေသကလာလာနော်ဘယ်လိုတွေနာမည်တွေတတ်ထားတတ်ထားနော်တကယ်အမှန်တရားကယုတ်တရားနဲ့နန်တရားယုတ်နန်ဓမ္မတွေဟုတ်ကလား ကဲဘုသူတွေတရားလာနာကြတာတော့လို့ဆိုဘယ်လိုဖြေမလို့ယုတ်တရားနဲ့နန်တရားတွေပါဗျာဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့ဘုသူတရားနာနေတာလားညတ်ပါဗျာတရားနာဟင်အဲ့တရားဟောနေတာဘုသူတို့ဟင်အခုဦးသူမင်္ဂလာဆိုတာလဲယုတ်တရားနဲ့နန်တရားပဲတရားဟောနေတဲ့ဆရာတော်ကြီးကလဲယုတ်နဲ့နန်ပဲတရားနာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလဲယုတ်တယ်အဲ့ဒါလောကပဲเนาะ ကိုယုတ်ကိုနံဟာကိုလောကနော်ဟိုးလောကတခွင်လုံးကြီးဘာဖြစ်နေနေကိုနဲ့ဘာမှကိုမသက်ဆိုင်ကိုနဲ့သက်ဆိုင်တာကိုယုတ်ကိုနံနဲ့ထိဆက်လာမှကိုလောကတွေရောက်လာတာကိုဘဝတွေရောက်လာတာဟုတ်ကလားဒီတစ်ချက်အရင်နားလည်ထားဖို့လိုတယ်လောကကြီးဘာဖြစ်နေပြီလောကကြီးကဘယ်လိုဖြစ်နေတာနဲ့ပြောနေကြတာနော်တကယ်ကတကယ်လောကအမှန်ကဘာလဲဆိုကိုယုတ် ကိုယ်နံပဲဟုတ်ကဲ့လားအဲဒါမို့ဒီရူပေလောကေဝေဒနာလောကေသင်ညာလောကေသင်္ခါရလောကေမြတ်စွာဘုရားဒီလိုပြောတာပါဠိလိုပြောရင်တို့နားရှုပ်ကုန်မှာဆိုလို့နော်ယုတ်တရားကြီးကလောကကိုခံစားနေရတဲ့ဝေဒနာဟာကိုလောကကိုမှတ်ထားတဲ့သင်ညာဟာကိုလောကနော်ကိုပြုပြင်နေတဲ့ကိုစေတနာသင်္ခါရကကိုလောကဟုတ်ကဲ့လားအဲဒါကိုလောကခေါ်တာ အဲ့တော့ဒီလောကကြီးမှာထူးထူးခြားခြားဆန်းဆန်းပြားပြားတွေကိုဦးဇင်းကဒီเจ้าမှာကိုဘက်ကာလာတဲ့အသုံးလပိုင်းဆက်ရှိရနေကြတဲ့ဒီပြင်သားရွာမှာဦးဇင်းကစတဲ့ချပြီးတော့ငိန်ငိန်လေးနိုင်ငံကဘာအရေးနိုင်ငံအရေးကဘာကသတ်မှတ်ထားတယ်ကဘာကျမ်းမာကြီးဖွဲ့ကြီးကသတ်မှတ်တဲ့အတိုင်းနိုင်ငံတော်ကသတ်မှတ်တဲ့အတိုင်းပေါ့လေငိန်ငိန်လေးနေနေနေပြီးတော့ကိုเจ้าနာမှာဘာတွေတွေ့ရတော့ဆိုအိုးလှလ
ตุ้ยนี่ก็ง่ะกลีเนี่ยก็เลยยองซงเปียอายุไอ้ซะอสงเปียเนาะหล่าไล่ดาแล้วပြောမနေနဲ့အော်တော့သူတို့အစားတောက်ကြတော့လဲအစုံเปียအသီးနံစားတာရှိတယ်ပိုးမွားလေးတွေစားတာရှိတယ်တခါမိုးဦးကြဦးစင်းတွေလိုက်တော့ဒီမှာလဲဒီလိုကကိုယ်ကြကြမနေဘူးတော့လीတော့တွေးလိုက်တာပလူတွေထွက်တယ်ပလူတွေပလူတွေမြေကြီးတွေကထွက်လာကြတာမိုးတွေရွာတော့အောက်ကပူတော့သူမနေနိုင်ဘူးထွက်လာတောင်မန်တွေပေါက်ပြီးထွက်လာတာပလူတောင်မန်ပေါ
ตัวนี้อกองเนี่ยลาซะจ้าอ้าไม่เลยป่วยรออยู่กูพี่หรือคุยเนี่ยแล้วตะคาแล้วตะเผ่เนี่ยเผ่เนี่ยซะงาปุ๊ดซินอยู่เนี่ยซะเส้นเนี่ยซะอ้าอกองลงบ่เลยตาซะได้กองเนี่ยวายซะจ้าสอจิไล่ตัวอ๋อดีกองนี่บาลุบ่ถั่วล่ะล่ะรู้ตีบ่ถั่วล่ะหึเอาล่ะเนาะเฮ้เอ้ดิโลเว้ผู้เนี่ยตระวามิ้วซုံอกองมิ้วซုံอะยองมิ้วซုံอตุยมิ้วซုံเนาะอเส้นมิ้วซုံ ဘဝမျိုးစုံတို့တွေတတိထားကြည့်မတွေ့ရဘူးလားတွေ့ရတယ်အဲ့ဒါတွေကလောကတွေပဲเนาะအဲ့ဒီထူးခြားမှုဆံပြားမှုအစုံစုံအဖုံဖုံဘယ်အကြောင်းကြောင့်ဖြစ်တာလဲဟောเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတာရှိတယ်เนาะဒီလူတွေယုံနံခန္ဓာကြီးတွေဟာတဲ့တို့ပဋ္ဌာန်းရွတ်တဲ့အခါမှာကာမပစ္စည်းရှိတယ်
Kutala, kutalan, kaman, vipakanan, khandanan, katadasa, rupanan, kamabhisiyena, bhisiyo. Kamabhisiyema, li? No, kamabhisiyema, dilu pyo lai da. Kutalan, kutalan, kaman, so kutala, kutalan, so kudu, akudu. Any kudu, akudu, kandiha, vipakanan, khandanan. Di yonan khanda, wukau, yiku. Ho. Eh? Aku ngaru khanda, wukau, yiku, yara da. Kanjang kuat, oh, pasang. Kudu kani, aku tu kani. Okey lah. Aku ke dulu lah jalan lu cincin waktu yang dia kanjin tu lah. Madu lu boh, ya dia dia di mana yuk cincin madu, ayam mau cincin madu, warap ini ada madu, yoga si ada masih ada madu, mesti mau nama mau nama madu, eh, tua curam madu ada madu, zaman curam curam ada madu, jadi sah, madu lu. Eh, paham madu lu. เออการเจ้าหนี้ยามาดูรู้ดาบยังไงก็เลยยังตัวเองมาดูเราอ๋อตัวเราซาเร่ซาต้องมาดูเราอ๋อโน่ซาเร่ต้องดาเร่มาเลยปู่กงมองกงซาเร่บัวชีเดมาเส้นซาเร่บัวมาเส้นซาเร่กงนี่เลยชีเดโน่ตัวเองพี่ตัวเองดีซาเร่กงนี่อ๋อชีดาเป้งั้นว่ายุ่งยากลุทาร์ดฮาริซาเร่โน่ดูเทมโมมีเดนนัดดูดาริซาเน่เดบุกุริอ๋อบ้ามาซาเซียมาดูเวเน่สิฮาราปีดีเลนเน่เน่เดบยามาจิโร่ลุบุกุริอ๋ออารมณ์ยุ่งเน่โน่ปากวาราโร่ กันกว่าอะไรเบียกันกว่าอะไรเบียเนาะกันสังเจริญเลยจูบิสังเจริญนี่ละอะไรโอ้อะไรอะไรสังเจริญนะท่านเห็นดูตะคุรอดีบีเนี่ยตะคุรอดีตัวบีเนาะอะคุผมว่าเรื่องมิวส์ตรงเนาะส่งตรงดูจงอะไรบัวกลิ่นโลกาลิตีตะขณะลิมา ทุรุชาจาริสังสัมพยาบารีหกดาริยมหกดาริยมเก้านาริยมเก้านาริยมเอ๊ะไม่รู้จงว่าอุล่ะ ก้าวหนึ่งเดียวเฉยเลยเจ้าเนี่ยกูพิโอระปีกูลูกดาเอาเนาะเส้นเส้นมาลีเนาะไม่จีมาไม่จีสูบอ่อมเย็นนี่ได้บัวเลยสิเดกูพิโอมาก้าวสูบมาก้าวเฮ้ยไม่จงว่าอุล่ะฮะโฮมาปีดีมาปีเฮ้ยยามยาวดอกกูงารัวโอ้ยกูกล้วยเฮ้ยลาบีลาบีงารัวยามยาวเฉยดอกกูพิโอระมาปีนี่ตัวเราโดนสามเพียงตีจ้ะเนาะเออเราเอ็นดูดีพี่ลาลาไปดูจังดูการเจ้าเนี่ยเขาพิจารณาดูตัวบี ไปยังไงการยาวเนาะการสังเจริญอจูบิสังเจริญนี่จะรับอะไรเข้าไปเนาะแล้วกูตั้งกูตั้งกันมาวิปากันนั่งขันนั่งนั่งลุกว่าเปล่าเลยที่วิปากก็วกกังขันนั่งกังยี่ห้าก็ได้ด่าสักกูนี่สิเนี่ยมีสักข้าสักข้าที่ขันนั่งกูยี่ยกช่วงยี่ยกตัวอีมาตัวดีดีอยู่ที่จะบ้าที่จะขันนั่งยี่ที่จะบ้าจะมาพีดีอยู่ที่จะบ้ามาช่วงว่ามาเกิดอะไรกูรู้ลามเอ๋ยพิวเกเรกูดู อากูดูการนี้เจ้าเขาเกล้าเออเราเจ้าการเจ้าเนาะบอกว่ามิวซูอายุตัวมิวซูอาซาต้ามิวซูเฮ้ซีเซมิวซูเนาะพี่อันนี้มิวซูมาจะว่าอะไรเฮียพี่อาดามิคุดูว่ากบ้ากับพี่โยกาจีเนี่ยดูบาลูจูกันพี่ขมิ้นรู้จูดูพิวเกเรกัน เนาะกบ้าดูกบ้าละอาลงบียาเด็ดแท้แท้พิวทากันเลยกันเจ้าขมิ้นรู้จูดูสีนี้เด็ดดีเชนี้มามาดีกาจีพิลาลาเลยบียาเข้าไปเนาะเข้าไปดีกันเนี่ยเราจงยาบีเนาะกูสีดียองไงยาวลาบีละยาวละกูทานเนาะไม่ยาวดีบูเอาทำเป็นดูทานยาวเหมือนกันเนาะดูมันบาดีบูเนาะดูดอไม่ยาวหูรู้ว่าพิวไหนนั่นละไม่พิวไหนเนาะสู้ยังยาวละเนาะมันสู้ยังเนี่ยละมาเจ้า การย่องไปเด็กก็สู้ยิงไปอาการพิวเกลูเขาเกล้าเออสู้ยิงมูลเราเนี่ยปีเมลูอะไรสู้ยิงมูเนี่ยพิทวามันเปียที่เวทนาอยู่กูรันขันซายาไปกูไปพิลูบาร์เรสู้ยิงมายอกาเตกูเนี่ยเรื่องมิชิวละเออถ้าอะไรตัวจูบินเนี่ยตัวเปียไอ้ที่ทำมามากรินได้เนี่ยไม่สู้ยิงมันนั่นเสียดีเนี่ยนิลูเนี่ยเนาะเชิงขันยาชกขันยาลองขันยาไม่ชิวละเฮ้ยเราบอกขนาดที่พิวพันธาบุเรลูว่าขนาดที่พิวโดนยิงยิงเนี่ยมาบอก เนาะเจ้ากังลีเดียตุกังเนี่ยตุกข้อยจ้าบิลาจ้าละเนาะเออการสังเจริญรู้แบบนี้เลยจูบีสังเจริญเบี้ยจีบเอาดาลีดาลีดินนั่งลงตัวมือรู้อะไรเออเราเดินดีชีไปมาเบี้ยมาเออน่าจะรอดปอดดีชีเสร็จเบี้ยเบี้ยมันสกังก์ที่กูไปกาลามาบลูนีจ้ามารู้กูไปกาลายูบลูพิจารณามาดูที่กูไปกาลายาเบี้ยพี่มามันไม่ดีอย่างเนาะบ้านเราจ้าไม่สวยเลย ทุ่มมาไม่ได้ไหนทุ่มมาไม่ได้ไหนที่พิจารณาอย่างตัวเราพิเศษบัวน้ำมาเนาะโอ้กบ้าข้าวซองยี่ดีเนาะนายงานข้าวซองยี่ดีเนาะตัวรู้
ဆွေဆွေနွေးကြတော့တိုင်ပွင့်ကြတော့နှီးနှောကြတော့ရှာဖွေကြတော့ပညာရှင်ကြီးတွေကရှာဖွေနေတော့เนาะကောင်းပြီဒါပေမဲ့တို့အရေးကတို့အရေးတို့လို့ဖို့အရေးကြီးတာเนาะအဲ့တော့တို့အရေးတို့လို့ဖို့အတွက်အခုဦးဇင်းကအကြောင်းရှာပေးနေတယ်မှန်ပါဗျာเนาะပါရှာပေးတာအကြောင်းရှာပေးတာဗျအဲ့တော့ကံဆိုတာဘာလဲလို့မေးတော့တို့နေစဉ်ပြုနေတယ်ကာယကံဝစီကံမနောကမရှိဘူးလားရှိပါဘူးအေးအဲ့ဒီကံတွေကပေါ့ဖွာလာတာဗျ เนาะအဲ့ဒီကံတွေကအခုကာယကံဝစီကံမနောကเนาะလောကကြီးကိုအမျိုးမျိုးပြောင်းလဲပြင့်နေတာဒီကံတရားတွေเนาะကံတရားတွေလူတွေရဲ့ကုသိုလ်ကံတွေအာကြီးလာရင်လောကကြီးကတာယာလာတယ်အေးချမ်းလာတယ်တင်းကျိန်လာတယ်ချမ်းသာလာတယ်เนาะအကုသိုလ်ကံတွေအာကြီးလာရင်เนาะပူလောင်လာတယ်စူပွက်လာတယ်နော်မငြိမ်းချမ်းတော့ဘူးကိုယ့်ဘဝဝင်ကြီးကိုကိုကြည့်เนาะ အဲ့နောက်ဆုံးကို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 ကြည့်နော်ကိုကိုကိုလောဘဒေါသဥစည်းနေဒီခန္ဓာကိုယ်ငြိမ်းချမ်းသေးလားငြိမ်းချမ်းပါဘူးဟမ်ပူလောင်လာပြီစူပွက်လာပြီခက်ထန်လာပြီကြမ်းတမ်းလာပြီဟုတ်ကလားအေးပင်ပန်းလာပြီဆင်းရဲလာပြီလောဘဒေါသများငြိမ်းနေတဲ့အခါများဆိုဘယ်နေအေးချမ်းလို့ကိုစိတ်ကလေးကိုစိတ်ကလေးအဲ့ဒါလောကဗျနော်အခုကငါတို့ကတလောကလုံးကိုယ်နဲ့လက်လမ်းမမီတာကြီးပြီးတော့တခါတည်းဘယ်တော့ပြီးမှာတော့
can don't mama, kudo can lady lonely in Yinjan. No, Payawat, Nidem, Yedabu, Nidem, Yinjangla. Yinjane, Eliane, Emily, Hotambu, Miaubu, Dabu, the Mibu, Swebu, Miobu, Limbu, Mayabu, Lavi. Eh, Yinila. Manyano, woo, take on me. Edo, do what? Doro Jinjin, Lu Yingo, Pio Yin. Gan Sanjani, Lu Babida. A Jubi Sanjeda, Mamibane, Yambioba. Do a good Jubi, Mu Munet, Duiniada, Bajang Lu, Ganyao, Hogala, Edagama, Kunaga, Dinali, Gani Ali, Shiang Lil and Nepiojin. Kudala, Gamma, Vibhagana, Khandana, Gadatta, Sarubana, Gamma, Bisina, Bisio, Akungaru, Yala, Wokong Yi. Ganyao, Kuduka, Aguduka, Yang, Ateka, Kudu, Agudu, Yuna, Era. No? Dodo, Gamma, Bisima, the Lona Bim Dog, Nachep Yor. No? But Hama, but Han Lady Dama, do a Luade, check a lady, you, and Nichogara. Not the Chopisi at the Jounen, and Bidwara, the Chopisi and the Jound, the Chopisi at Jound, Yahibe. No? เอออะไรอ่ะตุจองเตียนเนี่ยตุปิสิสงสงเล่นๆปะท่าล่ะบ่เออดุติยะตะเฉกเลยดูตีบ่รู้ดิเสดนาตัมปยุตตกานันธรรมานันตันตมุฏฐานันนิสสรูปานันกัมมะปิสีนะปิสโยเด้เนาะเสดนาอ๋อคุณงารุคุณผิดบ่ซิเสดนาเลดิไม่ชู่ล่ะเอ้เออกูเสดนาก็อ๋อ ตระวารีอะคูโลซีเยดุขะกะล้มหยอกจะบาซิเอ๊ะกะตงบ้างกะโจล้อနိုင်จะบาซิเอ๊ะกูเสดนาเลียอเมยน่ะตุเมียรีซีเยกะล้มหยอกผู้เนาะชันตายะผู้เนาะก้องโจชันตาผิดผู้กะบาจีตีญิ้งผู้เอเจ้งผู้กะบาตวันลงหมอโตเสดนาท้าลุเมียอูล่ะจะบาตะล้อกะลงหมอเอ๊ะไอ้เสดนาเลียนี่ก้องนี่กันกะบาผิดนี่ก้องนี่ล่ะบ่เปียเอ๊ะเสดนาซูนี่ อาดิไปดาสึกบรรลุหลุดมามันตีอยู่ตีจีนซูฤตีบาสิหึบาผิดตัวรึอกุตุผิดตัวเลยเปียหึอกุตุผิดตัวเลยกูกังก้องลงนี่ล่ะกันซูลงนี่ล่ะล่ะดาเพียงอโจไปได้บาลงอซูล่ะมาบ่เปียเนาะตัวเนี่ยตัวอโจไปก้องน่ะหลุจินล่ะไม่ก้องน่ะหลุจินก้องน่ะหลุจินทีนี้ก็ตริฐาတော့มั้ยเนาะเสดนาฤเสดนาก้องมากันก้องมา ဟုတ်ကဲ့လားအဲ့တော့ဘယ်သူတူတူတယောက်မှမပင်ပန်းစီခြင်းမဟုတ်ဗျာနော်မစင်းရဲစီခြင်းမဟုတ်ဗျာအဲဒီစေတနာလေးမမွေးသင့်ဘူးလားမွေးသင့်ပါဘူးအေးအားလုံးအခုကဘေးဒုက္ခတွေရောက်လာပြီဆိုရင်ရောက်တည်ဖြစ်စီမရောက်တည်ဖြစ်စီနော်အားလုံးတတိထားမှာစေတနာကောင်းကောင်းထားကြဖို့လိုတယ်နော်ဒါတို့ကဗုဒ္ဓလမ်းစဉ်နော်ဘယ်သူတွေတရားပြည့်ပြည့်ဘယ်သူတွေကကဘာကြီးပြည့်အောင်ဖန်တီးနေဖန်တီးနေတလောကလုံ
ောင်းထားဖို့ဗါရဗါရဒါဖြင့်ဒီကံကိုပြင်လို့ရမရရတယ်နော်ဒါမှမဟုတ်ကံမနှစ်ပိုင်းပြောတာဗျနော်ကုသလာကုသလံကံမဝိပါကံံဆိုတာတို့ခုဝိပါကဝတ်ကောင်းကြီးအခုရထားတဲ့ဝတ်ကောင်းကြီး
ဒီဝကောင်ကြီးကအတိတ်ကပြုခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်ဖြစ်တာတဲ့ဟုတ်ပြီလားအဲဆိုတော့ကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကြောင့်အကျိုးပေးခန္ဓာကြီးရထားပြီဒါဖြင့်ငုံဆုံးပြီသူလုံးသမျှဒုက္ခခံနေရုံမလားမဟုတ်ပါဘူးเนาะအကျိုးပေးမကောင်းတာနဲ့ဒုစိတ်တွေမကောင်းဖြစ်နေရမလားเนาะအဲ့တော့ဒုတိယတစ်ချောင်းကိုသိချပြန်ကြည့်တော့စေတနာသံယုတ်တကဏံဓမ္မနံတန်သမုဋ္ဌာနံနိစ္စရူပနံ
Aku kemarin di yoga ni aja, si itu namanya kau ni ni, yoga ni dia le kau ciri, si itu nama tanshin sejalan juga yoga le, tanshin ni dah kemarin, tercara si itu nama nujara si itu nama kau mana si itu nama momya de si itu nama muijizan muijizan, si itu nama zuri dah kuda nanti, yoga zuri le laro me, bezuri o. Yan suri o. Ho. Tua la jen lu la la la. Sidana suri lu la. Sidana tami yu dekana damana. Sidana ne shene. Tui ni yare kamiyaru damari. Yuk damana nandama. Ayung damari. Mishu la. Sidana tami yu dekana damana. Tantamu tana ninsa rupana. Ho. Eri sidana piyata lai de kamiyaru yuk. No. Di yuk li damo. Techo. Tepe lao jiji. O techo ane de. No. Kudu lopo su. No no cha cha. Tete cha cha. No, tuha, laha, luha, syaha, amane sunlau meha, bayi ibu ibu tetap jual jual lau ni. Kau itu no, mihai itu buat apa? Kau itu nengah normal le, didi be, atap lau si si, no si dana kau ni lo, si kau kau ni lau nengah ni ni, atap ciri luri apa siula? Kau itu lo, mau mewah so, kau itu, kau mida kani, cizo je bayi so, siaji, oh, terkai, udah teh so la si, kau kosai jual ni, tuah mida bu sungi ni, bayi ibu ibu tetap do. Tua siapa ni? Tua baru suruh dia duri dari umur dah lama. Mau buat tua di lumu longan ni, long ni ada aku pion ni. Kau cini juni bom cebu. Di juni fanya dah itu umur ni dah lama. Mau buat apa? No? Orang kaya ni, ya ya cukup umur long so. Penia pipi siaran tu pak. Tu mian makan mau biau. Tu mian aten tu mau biau. Tu balu amle. Tu balu cius sampai am. Si tenali aten ni rali. Tu kau sejauh yogi amli lumeri dalam lain. Mereka bapa alu cina rumah lain ni buat, baru tu si dana tiket, oh di lobi uzino, amihaji tu ke buat, no, elok, tetapi belau si bisura di kamu ubiya, eh la lile uzia cium lobi awam, ure ure so apa biola, cium lo, uzia dia hobi so hobi ada, amihaji pun ada, no, ure so apa biola, nak tau. Tu, obi obi tu, oh ini masuan aku, lupa biar ulah. Oh mem masuan, mana? Matuanai, malanai, malunai, magenai, mabionai, masunai udah ura koram lah. Hei, ero, ojen dia ay asem mah, degero. Kudo dia ari lupa masuan doy, obi itu kor. Kudo dia ari lupa nai ni dek, kumene, neno iya tharai, piatau doy le nai ni lah, le nai ni. Pihak ubi naik ni lah, ni dari yo, pihak dia, ah soan apa pihak, soan yang apa ni, mau ribu dah pihak, ada belau si biru pihak mau, no, aite mama soan cedalau, hati matari lelu naik ni, wibat naik lelu naik ni, bawa naik lelu dilu naik ni, soye, dilu, ada belau si si, mau ubi pihak, dia jual ni mau ubi pihak, eh, apa orang no, eh eh. Masuan doa ma urai lu korai. Kau kemarin tu, kudo ini masuan apa masuan apa dah mahu ya? Apa ayong kamu kau makanan ini kemarin tu obi teni dah? Ho boleh leh apa? Ti boleh leh kau apa? Mingla zaman leh payah apa payah usul masuan doa ulu kemarin tu teni. Mingla zaman doa lu ye jila. Amali lepoi dah, no terdah si. Ho gila, alu ma boleh lah amali kalau dah mudah dok, kalau siap. Tak kira apa yang ada mana ini matuan ada masuan ada, mau bau ubiya, gombu ubuari, lama bi ubuari, maya ada masuan ada, kira loga ini malih juga ada izi agama, no, ayuh ini maya boleh, ayuh bau zon, dansa bau zon, ha lama naulai de luri, dazai naulai de luri, buai naulai de luri, juga cibi, oh, acheh kongi dah, tu orang ayuh lama diusuan ni tena, no, dazai diusuan ni tena, tak kira suan sih ka, pale,
Lubwali yagai glima. No? Dana mu, tila mu, bawana mu. Timu doma maswano ma babida. Ura kamia. Titoma swana in this way. Hobula. Using Yahama is there. They are chowne piano, tidwa. Era tia, go the jaw to Madonna in Milan and Kajaragua. Ea Jaga levy, go the chowne, my lady. Nero, did you meet it? But they never did I move it. And me. And maybe other little Luara Madi, they would, I may say, got the dobby. Babylon was in it. A temeshin, no, a sheer arm, a digamo, dura, a digamo, me. No? A teshin in a gala glima, kudo, city, shinta, no jani, the diluma de wool. Mean alone the mound is a ma, lem alone, I land alone the moundy, cheram alone, and land alone the moundy. Eh? The umim swan, alo. Eh? A swan was swan was a madonna and madonna and a pure mobu. No, kudo, sickly, swanny, the dilum obu. Dilumanau. Hobula. The wababula. Eh, Kurakato Mari, below change, below chacha. No, go in here and the loca long, meet a bony loo. Oh, the ခါတယ်လေးမြတ်ဦးဇင်အယုံပြူကြည့်တာအခုနေတိုင်းပေါ့လေမနေ့တစ်ချိန်ညတစ်ချိန်เนาะဟောပေးပဋ္ဌာန်းညို့ပူဇော်ပြီးတော့တလောကလုံးအတွက်အကျိုးဆောင်ပေးနေတာကိုယ်အတွက်ကိုယ်ကတော့ရွတ်ဆယ်မလို့ပေါ့ကိုယ်အတွက်ကိုယ်ကတော့ဝိပဿနာလုပ်နေရှိနေတာเนาะကိုယ့်ကိုယ်နှလုံးသွင်းနေလိုက်ပြီးသွားတာညင်းညမ်းနေတာအဲ့တော့တလောကလုံးကိုဟိုအကျိုးများစေခြင်းလို့ရွရင်ဖိုင်ရင်မေတ္တာပို့ရင်ဆိုတော့မလ
ayo pyu chi lai da amali shi ya ma saccha wala ananda tattawa ananda beyan khate ngin ya ba si amali ko chaung ne de thai ni da ba ma twa u bya he da mae to loka long sa alou lou lou ya de sin sa chi bya a ya phya ka so ro a ya de ya ni yo to loka long sa lou lou mya u la amali da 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 ti yin buddha ba da ma swan ne a chei ma shi u khmyar no te de a chei su ti sei cha de a chei di swan ne bya da ga yi ma da no อี้จี้เด้เปียดีป่วยนี่ดีป่วยนี่ตึกอี้จี้เด้อุเซ่โอ้ณะลงท้วนจี้เด้กูพยาการนี่เด้เนี่ยกานะกุฏิไต่แท้เนี่ยตะคาเด้อายุยูพี่တော့ตะโลกะลงอี้จ้างจะมาสิตายาจะมาสิมิตรตาปุนี่เลยล่ะอ๋องะอสวนจี้ล่ะหีล่ะหึพุทธบาตาวนนี่อสวนจี้ล่ะหีล่ะก่วยเนาะอติญญ์จี้หญิงจี้ตะหลอกลุโลไม่อยากล่ะอยากครับอยากเนาะเออโอวีสุรา โอเรสรว่าบาขอเลยสรลุเนาะอะเยอเมผิดเดกุตุยีดิทานะหมู่ตีละหมู่ภาวนาหมู่มะซ้วนတော့มาบาผิดตาโหลนอกมาทานเนาะนอกมาทานเนาะเนาะโอเรสรว่าบาเลกุตุยีดิมะซ้วนมาโหราดาเมกุตุยีดิซ้วนนี่ได้ด้วยเออแต่บลาวชีบีสรโอจิงก็ပြောล่ะมะหุบผู้ครับมะหุบผู้ครับหุบล่ะ เออดีแท้อี้จี้ล่ะตะสินตัวจองซูโดอฉิงกระดิษีสิได้ตั้วมาบ่เนี่ยนะเออก้าวมีอโจไปดิซ้ําเจ๋ดาบ้าจองโดหอดอเปียวให้สอเองเมกกันซ้ําเจ๋ลูกบ่าได้บ่าได้อมรีอากูก็ได้งาย้องกี่เนี่ยนะอโจไปดิคู่မျိုးสงผิดนี่ดาบ้าจองโดกันซ้ําเจ๋ลูกดาဖြင့်ดีกันงาวอพยาทะคินผันซินน่ะล่ะหอดอกูရှင်เนี่ยลุบไปล่ะ อโลโลผิดตาล่ะดาเพียงดูแลอาจารย์เสียหอกล่ะดาเพียงดีกันบ่ดูจองผิดตาเลยหอลาพี่เนาะเออคุณน่ะเจตนาตัมยุทธกานันธรรมานันตันตมุฏฐานานิสสรูปานังกัมมปิสสีนะปิสสยอสรุปไอ้ใบนี้มาเว้ยชื่อเด้เปียเจตนาสรว่าเค้าเรียกว่าสิทธิ์ฮะสิทธิ์เจตนาเดี๋ยวไม่ย้อมล่ะเออสิทธิ์แท้อ่ะผิดล่ะเจตนาสรว่าก็ เนาะสิทธิ์ตะไต่ป้ายบ่เปียดาดิชิ้นเปียเบดีนี่วารุ้นต้องละจ้ะฮ้อเลยมันดีเดียวฮะเนาะเอลุเอลุเอาวารุ้นต้องละแล้วฮ้อมาบ่เนาะเฉยนี้บ่หมู่ดีพี่รอจุรุปินสามาฮ้อยฮ้อมาบ่มีมาฮ้อยฮ้อมาปินสามาบ่พี่บ่นันเนียฮ้อพี่รอมาเนาะกะบาโลกะยิอโจปิ่จักมาบ่เปียเนาะแกถ้าว่าတော့เออดิสิทธิ์เจตนานี้ดิโลนี้ต้วยมาถ่าไล่เนาะยูๆนี่เนาะตู้อึนเนี่ยตู้ฮ้อมาบ่เปียเนาะเอริสิทธิ์เจตนานี้หาตะโลกะลงโกป
Oh. Say the alley. Through our PSC in a say,
No? Turuba would you was region say the Lumuso Mushula? Sanji Bedi, Sanji Bedili. A cookie virus giribalubola. Save ya. Turu save. Turu sega gabayu, Lambu gene, Chele gene. No? No? A 19 gene, so a sigilija. Magone, say the Luancho, or Magone, Tiari, Tonga lager. Eh? Who gone Luria, a loga you? A chubu gena, didn't come up. But when you change things of your poes, Benangama the Dori, Bundi Nibile, Benangama Yimi the Mawari, Songshu Nidale, Benanga, oh, Tau Yidan Yabu, no? Yidani, Masongshung Duabu, Tau Yidani, Mapiasi Duabu, now Naman, Nipau Miazu, Town Down Chiti, Gamajigo, Tate Naimu, a condo see the Narin, a light song shouting a poem, Shulabia. Oh, no? See the Nagongi Gangone. Oh, no, say Gongi Gangone. Hopiambio. สิทธิ์ไม่ก้าวหญิงอ๋อกรรมก้าวหญิงสิทธิ์ไม่ก้าวหญิงอจูบิไม่ก้าวหญิงนี่ต้องเจ็ดแท้กูนี่ต้องไม่หึเนาะสิทธิ์ก้าวหญิงกรรมก้าวเนี่ยกรรมก้าวหญิงอจูบิก้าวเนี่ยเอากะล่ะนี่มาควักกันบ่าวเนาะตัวเราเสียไอ้ลูกเนี่ยจุกกูเจ้าชะล่ะเนาะเค้าเหมียวรู้เค้ามาเปียต้องเจ็ดแท้เปียเนาะสิทธิ์ก้าวหญิงกรรมก้าวเนี่ยกรรมก้าวหญิงอจูบิก้าว ဟုတ်ကလားအကျိုးဘေးမကောင်းတာဘာကြောင့်လို့ကံမကောင်းလို့ကံမကောင်းတာဘာကြောင့်လို့စိတ်မကောင်းလို့ဟောအဖြေရထွက်လာနဲဗာမကောင်းတာလို့စိတ်မကောင်းတာအဓိကဗာမကောင်းတာလို့မကောင်းတော့စိတ်ဒီလွှမ်းခြုံလာလို့မကောင်းတဲ့ကံတွေများလာတယ်ဟောဟုတ်ပြီနော်ခုတရားနဲ့တရားပျက်စီးစေလို့စိတ်ဒီတိုက်ခိုက်ခြင်းစိတ်ဒီပြိုင်ဆိုင်ခြင်းစိတ်ဒီတကပါကြီးလို့ ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးမများလာဘူးလားများပါဘူးဒါကဘာဆိုတာခြုံသုံးတတ်တာအဓိကသုံးတတ်မှာကိုယ်စိတ်ကိုသုံးတတ်ဟမ်ကိုလောကလေးကိုငြိမ်းချမ်းဖို့ကိုယ်စိတ်ကလေးကိုဟမ်ထိန်ချမ်းဖို့မလိုအပ်ဘူးလားအဲကောင်းပြီအဲ့တော့တရားကိုပိုင်ပိုင်နဲ့နဲ့မှတ်မိအောင်လုပ်ထားအောင်စိတ်ဆန်းကျယ်လုံးလို့လူတွေရဲ့စိတ်တွေအမတန်ဆန်းကျယ်ဟမ်တရားဝါရီရဲ့စိတ်ကအမတန်ဆန်းကျယ်တယ်ဗျစိတ်ကလေးတို့
ဘသူနောက်လိုက်နေရတယ်လေတဲ့နော်လောကကြီးကဘသူအလိုတိုင်းဖြစ်နေတာလေတဲ့နော်အတူချုပ်ပဲဟောလိုက်မယ်အဲ့ဒီမိโกမိတော့မြတ်စွာဘုရားသိသဘောကြတာဗျကောင်းလိုက်တာကောင်းလိုက်တာတဲ့မင်းမေးတဲ့မိโกကောင်းလိုက်တာတဲ့အမေးသင့်ဆုံးမိโกပဲကွာတယ်နော်တကယ်ဆိုအခုဟာရှင်ဘုရားရေယောဂါစီဆန်းလိုက်တာဘာကြောင့်ဖြစ်နေတာလဲဟုတ်လားဒီလောကကြီးဘာလို့ကမောင်းကပြောင်းကမြန်ကမောက်ကမတပီတော်တို့ခေတ်ကြမှာ
kiji ya lembarin ni no. Aku orang lain sulap dia tuan ini. Aku orang luar aku pale. Swa asin jiri letema. Swa asin jiri sura. Aku swa si jare no lenda pasin jiri. Aku orang luar kawaiu pihon cha abi pihon sen abi kemeru ada di madre ni ya. No ready be no hawa. Lu yudi aku kata ni do lu biar kalau kalau dah ni dah ni aku biasa doma. No. Eh, cuma tu yudi aku balaran ni tuan ramah, dongai ramah. Aku tu yudi aku jom, dongai aku ni jadi. Di lo, alam di thama, di segala sanjaya lulu, ha. Di segala sanjaya lulu, kan ni sanjaya. Kan sanjaya lulu, jauh lebih sanjaya lah. Aku ngaruh loga ini sanjaya ni lah. Ayin kan tuan lagi dor, jauh ni tuan yang sepe. Ada apa le? Tapi, aku kemarin rumah sepe siul lah. Aku meh, dia hubal lah, sepe mana di dalam. Hobi. Kekamiaru sedi, kau ni lah, su ni lah. Aku bapa ni lah. Kau ni deh. Aku balu ni jalan. Tiada ni dah ni. Tiada ni dah bapa ni tu. Kau mandi lah. Ti deh no. Tapi kami dua dah pi pula. Pi pula jalan. Pi pula no. Tapi dua dah pi ni dah cing kau lah. Oh, ti dah be. Tapi lupa apa ni dia cium? Tiada reno? Kau mi? Adi si macau ni cium oh si bula, si bule, kau ni cium oh? Tapi adi si dia macau ang kau ang betul lom ni aru. Oh, malawi, lawi no? Curi aku, cewi macau na lojena, kau na lojena. Agak aku kisu kiyu kipya jiu, curi. Di dalam itu hamla kau orang lucu lah, lulu miao lah. Di kiki biar ni dah, betul jauh. Si jauh, tak kau ni biar lagi. No, betul jauh lo. Si dia biar si ni lo, loga ji, biar si ni dah. Si dah kau ye, loga ille. Tijala, alam alam kurang dia mana? Udu mengelap biar doa lulu, subir. Macam mana? Piyahol juga le, piyahol dah makan hari ni lah. Tapi piyahol juga yang biasa le, suami juga juga macam itu. Juga orang jong cije api ni biasa. No, aku biasa suami dia dulu hari ni, hari jauh ni lah, bibi sama pagi bibi. Sama si dorang, aku biasa piyahol masih dorang. Eh, ada sama pagi bibi lagi dor. Sama ayah, kurang letu, no, ni lah jila jila, ha, hari, no. Loga itu tu waktu pulau je je, kuna sayang aku loga, kuna masih sayang, kuna bahamu masih. Hmm, hari no? Eh, orang di loga itu kau awang, su awang, panji ni lah, si alung di tuawi, no? Si lo di tuaroh, di si gua aku piang tung tak kain ni. Kuzai, macam lo mera mau buat rumah ye, eh? Kuku mera si kau ni jalan, su ni jalan lo mera, kuzai gua di bulu rali. Eh, aku mesti naik mula. Kau ni, tapi di si ti. Piu bian lo mayare daya la, piu bian lo yare daya la. Hobi no? Datuk cek. Nau tu cek. Si dia, lulu kau la datuk la. Hmm? Kau la datuk la? Tapi lulu wa sura datuk la. Tapi si bahalo sura la. Lawi, si bahalo kau na la. Udah elu elu, udah elu tua dah deh, no? Lepas garam hari la elu, aku tua dulu tua, biro kurang ti sih cina aja, eh? Eh, udah, engkau lihat yang tu cah tua ada wadah na balik, no? Biro leh bayar biro tua cah biro ji, elah aku sei ku, kau na leh ti nai ne, mak kau na leh ti nai, tapi kau orang lulu mian ula, oh labi labi labi, apa ya? Mak kau lulu sih ngoh, yah deh no? Aku tiada naja mehi sura menu sih lema. Ah tiada na apa deh? Aduh tu awam apa? Sura si suri la si kau ni la. Lulu pun cila la. Mau bu? No? Kau si si de naga ni biar kuah. Kau ni bego ya di sini sura si kiri, hala. Kau mi, hello. Si balu sura le. Si balu kau na le. Kau ni memilai bukan? Memilai dia apsi ga? No? Mereka siapa ini yang jani lima? Mian suami asing kalau mian jilan yang ni dah impiaya ini, no? Mati mu awiza, ha? Mati de awiza jauh seisura, ha? Awiza sura,
Miliyomu Posamu. Oh, pare pare. Oh, Mimi Yoyo Bobosada Nidelua, Gugu, Dora Philippine Male, Loba Philippine Male, Say so, say you deep in Male. Oh, eh? A cool Kamaru Juduga. Any Matimu always a Pongwan Bido, Mazila, Mazibada, Niame Bawala, Tina never Walla. Hey, era, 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 Kamaru, Waza Bawa. Kamaru, go look what Wizard. No? Mari Dao Madida Buddha Badaria, Wizard, Lai Lai Shara, you got Yijin like Dali. No? Oh, Toya Bao Lulu, Buddha, Lulu, Waza, Lulu, Shalajara, Waza, Zora, Ati. Nyan. Eh? เนี่ยเปญญาอูပြောတာအဲ့ဒါဒီစိတ်ကလေးမှာပဲသူကဝေခွဲချမ်းဝေပါခြင်းစိတ်ကိုဆိုးဝါညစ်နွမ်းစေတဲ့လောဘဒေါသမောဟမရှိဘူးလားရှိပါတယ်အဲ့ဒါမကောင်းတဲ့အပေါင်းပေါ်တယ်เนาะအာတော့ပနစေတသိက်လို့ခေါ်တယ်เนาะဒီဘက်ကစိတ်ဆိုတာတော့တကယ်တော့စိတ်ကအာယုံကိုတိတက်တဲ့သဘောလေးတက်တက်ပဲစိတ်ကအဖြူတယ်လေးဘာမှမရှိဘူးဘာမှမယုံဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစိတ်ကိုအယောင်ဆိုးနေတာစေတသိက် ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလိုလေးပြောရင်အမိဓမ္မာသင်္ဍာန်ကြီးပြောတော့ကြားနေလိမ့်မယ်ကိုဘေးကိုမကြောက်နိုင်တော့ဘူးဖြစ်သွားပြီเนาะအဲ့တော့ကိုရိုးရိုးလေးပဲပြောမယ်စိတ်မှာမကောင်းတဲ့အပေါင်းအသင်းရှိတယ်ကောင်းတဲ့အပေါင်းအသင်းရှိတယ်ဟမ်ဒီဘက်ကတတိစေတသိက်ပညာစေတသိက်ဝရိယစေတသိက်မရှိဘူးလားရှိပါတယ်အေးတရားပညာတတိဝရိယတမာရီဆိုတာဒါလည်းစေတသိက်တွေပဲအဲ့တော့အဲ့ဒီကောင်းတဲ့စေတသိက်တောပနနော်
nai ma phit nai ho la bi da phin yin ticha phi me ko sait ko ko pyin lo ya nai ya nai da phin ko sait ko bdu pai lo ma tha da yoe yoe le be no tamuri ne ya dilo ma pyo lo do ma ya u ko sait ko ko be pai ne ko sait ye a shin thakin a ko ba be ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကိုကလောဘအာကြည့်တဲ့ကိုဒေါသအာကြည့်တဲ့ကိုမောဟအာကြည့်တဲ့ကိုဖြစ်ခရင်အဲ့ဒီစိတ်ပါဖြစ်မယ်ကောင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်မလားမကောင်းတဲ့စိတ်မလားရိုးရိုးလေးပေါ့ဒကမာကြီးတွေမဖြေနိုင်စရာမရှိဘူးဥစဉ်ရိုးရိုးလေးဟောနေတာနော်နော်အားလုံးခင်ဗျားတို့ဖြေနိုင်တဲ့လမ်းကြောင်းကနေဥစဉ်ဟောနေတာနော်လောဘဒေါသမောဟတွေများကိုစိတ်ကိုကအာလွှမ်းမိုးထားလိုက်ရင်ကောင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်မလားမကောင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်မလားဟေးအဲ့တော့မောဟဆိုတာမိမိရော့ရော့ပေါ့ပေါ့ဆာဆာနေခဲ့ရင်မကောင်းတဲ့စိတ်တွေပဲဖြစ်နေမှာပေါ့နော်တတိပညာလေးများဦးစီးပြီးတော့နော်ငါတဏ္ဍာမှာမကောင်းတဲ့စိတ်တွေမဖြစ်စေရဘူးကွာပြင်လို့မရဘူးလားမရပါဘူးအေးခန္ဒီတိုင်းကောင်းတဲ့စိတ်နဲ့နေမဟိလို့လို့မရဘူးလားမရပါဘူးဒါပဲဗျဒီလောကကြီးရဲ့ထွက်ရလန်းအပြည့်မှန်ဟာဒါပဲဗျနော်ကိုယ်စိတ်ကိုကောင်းအောင်ကြိုးစားမယ်ခက်ကြီးပါဖြစ်နေနေတကယ်တော့အခုကိုဗစ်ကာလကြီးဆိုတာဒီဗိုင်းရပ်စ်ကတကမာလုံးကိုပြန့်နှံ့နေတယ်မြန်မာနိုင်ငံအပါအဝင်เนาะပြန့်နှံ့နေတဲ့အခါကျအားလုံးကသတိဝိရိယမရှိဘဲနေလို့မရဘူးအဲ့တော့နေမှုထိုင်မှုစားမှုတောင်းမှုသွားမှုလာမှုအားလုံးဟာသတိပညာနဲ့ထိမ့်ချုပ်ထားမှအန္တရာယ်ကင်းမယ်ပေးရှင်းမယ်နဲအဲ့တော့အဲ့ဒီလောကလူနေမှုလေးတွေကြတော့ကမ္ဘာကျန်းမာရေးအဖွဲ့ကကြီးညာထားတာရှိတယ်မြန်မာနိုင်ငံကျန်းမာရေးကထုတ်ပြန်ထားတာရှိတယ်နိုင်ငံတော်အစိုးရကလိုအပ်သလိုထုတ်ပြန်ပေးနေတာရှိတယ်ဒါလေးတွေကိုကိုကလိုက်နာပြီးရှောင်ကြဉ်မရဘူးလားအေးဒါလူမှုရေးစီးပွားရေးနယ်ပယ်မှာခင်ဗျားတို့ဒါလောကရေးရာမှာကျုပ်ကထူးထူးပြောစရာမလိုပါနဲ့အခုသတိပေးချင်တာကနော်ကိုကလုံလောက်တဲ့ဘဝတုဒ္ဒမရှိရင်နော်ပေါ်ပေါ်ဆဆမနေပါနဲ့နော်မနေပါဖြစ်ပါဦးခဲဘယ်သူမှမကူပါဦးခဲမလုတ်ပါနဲ့ကူးလိုက်ရင်သေးမှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သေချင်းသောသေမသေရင်နော်မလန့်မပခံစားရမယ်အဲ့တော့မဝင်အောင်နေလို့မရဘူးလားမရပါဘူးကာကွယ်လို့မရဘူးလားမရပါဘူးအေးအဲ့ဒါလောကရေးရတယ်ရာဒီရရှိသွားရမယ်ပုံစံကနေမှုထိုင်မှုရောသွားမှုလာမှုရောစားမှုတောင်းမှုရောပြောမှုဆိုမှုအရာရာတိုင်းဟာအဲ့ဒီကမ္ဘာကျမ်းမာရေးအဖွဲ့ကြီးကပြဌာန်းထားတဲ့နော်နိုင်ငံတော်ကပြဌာန်းထားတဲ့လမ်းစဉ်တိုင်းဟာမတ်တတ်မယ်ခက်ခွာခွာနေမယ်လက္ခဏာခဏစီမယ်တန်တန်ရှင်းရှင်းနေမယ်ဒါအမြဲကယူဆရမယ်ကိစ္စစီဝါရေးလောက်တာအစဒီတိုင်းပဲစီဝါရေးပုံစံတွေလည်းပြောင်းရတော့မယ်ကဘာအရေးမှာနော်ကဘာကြီးကကူးလူဆက်ဆံမှုအရင်လိုမလွယ်ကူတော့ဘူးမဖြောင့်တန်းတော့ဘူးနောက်ထပ်လည်းဘယ်လောက်ကြာအောင်မှမသိဘူး
No, I don't see why you are like go, Nangan, go, Lumio, go, but when you go, Yatina, go, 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 choose Ajame, no, and Daria, Chilla, Chinibo, Moody, Vido, Pubian, Dwajam. I mean, Eddie Pubian, Alongo, Pane, Dua, Tinchomle, sort of, say, Gong, say the Naga, Parabare. Dalibe, two Pujana, Uzan. Yeah? Say, say the Naga, Gong, not tying. Bellow Gabiri, so, so, coma, so, lazia, jaw. กูล้อกายีเป็ดซี้ล่ะเสียเจ้าเออกูล้อกากูทิ้งเจ้าหน่อยนะบ่ดูเลยเอ้กูใส่เพ้เนาะทีนี้อภิเผยไล่ขึ้นน่ะใส่ซ้ําเจยกันซ้ําเจยเด้กันซ้ําเจยเองอโจไปซ้ําเจยหอกล่ะเออดูดูเลยอ่ะดิซ้ําเจยเด้ใส่กูเว้ใส่สู่ราดีใจหลุดทายเองก้าวล่ะมะล่ะก้าวไปกูตั้วมะล่ะมาตั้วอูเนาะใส่อลูๆก้าวล่ะเลยลูกอยู่だเมดอกมาพะยาอลูๆผิดตั้วล่ะ ยะหานาจีนี่หลุหลุผิดตัวล่ะอภิผู้เนาะตรุบาหลุพยาผิดตัวล่ะตู้สึกกูตู้ก้องสัวทิ้งจ้องไหนหลุเข้าไปเนาะยะหานาจีนี่บาหลุยะหานาผิดตัวล่ะตู้สึกกูทิ้งจ้องไหนหลุだเมล้องก็มาบาหลุเอี้ยจ้างนี่จ้ะล่ะสึกเอี้ยอ่องนี่ไหนเนี่ยหลุเอี้ยดิเอ๊ะสึกกะปูหลองนี่เนี่ยหลุอเมยนะปูหลองนี่ล่ะเนาะมีดาสุเด้มาเว้ยจี้จี้เอี้ยอ่องนี่ได้หลุว่าเอี้ยนี่ล่ะเว้ยปูอ่องนี่ได้หลุว่าบาหลุจี้จี้ปูนี่ล่ะเ
ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အားလုံးသိစေချင်တာနော်ဒီစိတ်သည်ပြုပြင်လို့မရတဲ့တရားလားပြုပြင်လို့ရတဲ့တရားလားပြုပြင်ရပါဗျာယုံသလားယုံပါဗျာအခုလက်တွေ့ရကိုယ်စိတ်ကိုကောင်းအောင်လုပ်လို့မရဘူးလားမရဘူးဗျာအဲ့ဒါအဖြေပဲဗျာနော်အဲ့တော့ကုသိုလ်စိတ်ကလေးတွေနော်အခြေခံအဖြေအာလောဘအာဒေါသအာမောဟဟမ်အဲ့တော့ သူတို့ဘာကိုအခုအားလုံးကပ်ပြီးရောက်နေတဲ့အချိန်လေးမှာစားစရာရှိရင်မျှဝေခြင်းမျှဝေပေးနေဘူးဝတ်စရာမျှဝေပေးနေရတယ်နော်အားလုံးဆင်းရဲကလွတ်အောင်စိတ်ကောင်းစေတနာကောင်းလေးတွေမွေးမြူပြီးနေရင်ကိုယ်စိတ်ကငြိမ်းချမ်းနေပြီဒါလောကနေထိုင်နေဟုတ်ပြီနော်အလိုရမဲ့ကြီးလွန်ပြီးတော့သူများတို့ခွာရောက်နေတဲ့အချိန်မှာရောက်အောင ကွဲ့ရောက်အောင ကွဲ့ရောက်အောင ကွဲ့ကဲ့ထားတလောကလုံးပျက်စီးသွားသူငွေပုံကြီးနဲ
long that they be out of it. Bagan Gundra Mamma Kwejau, Baya do Mamma Kwejau, Ming Awe not the man. Hold on, Ero Alo, Tika Biri, Loga, a Pier Biri and Lumion Rainbow, Papi and Yamle. Ero Sego Pianenium, Bane Jimle, so the deep Pianian Piema, Parele? Era Wisabe, no? Ero Sierra of Yaya, Moose Sierra of Yaya. So much ago, they go on. The Rita, Waria, Sai, Pinya, Ne, Chi, Piambio. The Rita, Waria, Sai, Pinya, Ne, Chi. And I say, Pinya, Niva, go say go, go say go. No? The Rivuria, Pinya, Luancho, Tayan, they say, Yunyan, they say, Pimla, Mimia, they say, Pimla. Oh, the Rivuria, Pinya, Luancho, Tayan, Macona, say, Pimla, Gona, say, Pimla. Nabi, go say, go, go, Lulu. Yogila, Dab, Shiva. Ero alo, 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 not a long alo, Uzian, the division. No? Go say, Galeri, go, Tiashi, Nyan ao, Jilin ao, Tan Shin ao. No? Ero, one time, Bonsanile, Pionarome, Pione Kama, Mida City, Gruna City, Kongno City, the Kutanama, Luancho Niame. No? Kongno say, Galeri, Mira, Mumu, be name, da loga ye. No? Logo dra ye, Jaro, do a Pianchisa. Diyo dinan di kana yi ya tae, di bere ha, to pilu lutla. Lupuno, ku di ka bere ne do jo niara, baya talo. Kana ya talo, lavi lavi bianchovi, no di alo chodome, no di wokana, wokong yi ya talo. Eh? Era di yo loga, na loga, yo na yi ya tae, do yo na neta sainari, majo waula. Di yo na yani da ima, balao se gong si si, no? Balao si da na gong si si. Oh, the log along get a gulet, a bit him by Aula. The log along sura gulet, surama by Aula. I mean, Edo, Pimaluda, Bayalu. Canayalu, Bayalu. Hello, Tika de Biri, now Banakalam, Junior. Hm? Homotoya, Dimalaya, Hombua, Dimsuan, and Longa Janijin. Eh? Nation of no. Dami, Niji and Bamashima. Canam Shima, or Pia Dave. Eh? Kanda Yani, the Dokari,
Yani ma. Kanda ma shi. Dukha ma shi lo. How we know? Ero. Along zong lo miao yin ya. Ko se ko. Vipata na nyan ne. Yodama nandama. Ho. Degero dege shi da. Yodaya ne. Nandaya. Kona mege vipyan mime. Kutu ya la na jara pa dure lo. Yonandaya re. Yonandaya re. Dure ngare po bu. No. Hwari dore. Miore po bu. Eh. Aku dia ho ni da pa dure lo. Yonandaya me. No. Udu ming la sura akho. Dege shi ya. Yodaya ne. Nandaya. Di yonandaya re. But who jump shit down, little middle, a young jump shit there, a Judea. Bare bare. A young she, Josie, a young she, Jim. The young and eating a room, a rude, the body cannot be what you did. Pero, young a rude. So quad, why am I, little me, a young gongy? Eh? Hogala? A young gongy about gongdama. A joke gongdama, yeah. Hogala? Papite? Hello, I a young joke go on. Go say go. Vipassana ñāne thain chang tha lai do ho lobha sait ko mye la dosa sait ko mye la ho vipassana ñāñ yi da twin la san twin lai pi so lo yautiya nantiya a lung a phit pi yin pyet ni da a lo lobha sait dosa sait di le phit pi yin a lo ba sait paw paw phit pi do ba tissa lo ho di sait ga dukkha tissa ba lo tet tet ba lo ti tha yin di paw ma lo jin de la dukkha so ra sin ya da tissa so ra a man li a lo sin ya da a man lo ti tha yin di sin ya myo lo jin u ma la Melujin to Muria Devi. Oh, whatever. Eh, go a lojin, a lojan in a woo. Eh, who canary, meow, muzo yan in Amelie, a town linus who come away, and a young linus who come away, a town leaf she like, a young leaf she like. Eh, eighty anima, Amelie, muzo, muzo, or sad out the bull, lanisa, the boa, masinsa, the boa. Eh, eh, hola. And I did say, dear, I'm here and down that lojin, it or lojin, boy, meowla. Ero, take it up, Jonan cana, madamia, badisa. Dhamma di dukkha tissa myo lo jin dei la ma lo jin mu so yin tamuriya dei bi tamuriya dei ye naw dukkha ma la do hoh bi la a lo covid ka yoga ji blaw so so no loka ji blaw pyesi pyesi ko sait ma pyesi dei tu ye ko loka ma pyesi dei bu no ko sait kaung ni dei tu ye loka ji kaung ni de no ko loka ko kaung aw ni lo ma ya u la ko loka ko lut myaw aw ni lo ma ya u la da ga loka ni ni No, Lumyong Nia, say Sidana, Manamiaha, Chibi, Yeda, Basi Bobo Chibido, we better than Yanina to Logama, Bediam Yero, Bediam Yu, Bedia Kupaino, Mahodano, a Kukudu, Lotare, Koku, Kokudu, Kupaina, Paima Ubia, eh? A Kukudu, Kudu, Tiana, Tiana, a Kudu, Mahaguduri, Tikona, a Kuduri, a Kunijinja, Jubiza Malu Biolo, Miahu, Mapainu, eh? By a goodly look, goodly chatting Jubis of Molokong. Eh? Who allure Lulu Yal? Dabbing can let go by. No? I don't cook go by Nina, go sape. Eh? Go say good. Lumia on Nina ye, Lumia Jarabia. Senior and Elam Simu, Chanda and Elam Simu. Hogala, Yaruji and Elam Simu, Majida and Elam Simu, Hogala. Ero say Lu on Nilumiaula. Eh, Ero, best say the Miedro. Eh, Rabbe, Ero, Nicho. No? Ero Dine, Alo. She might be like that, don't you pay? Say San Jelu, Gan San Jere, Gan San Jelu, a Jubi Sanje. Ero, di Jubi, the Aluia, let the dear Kaha, di say Pelu, di Alamudiaula, and Yasa Pia, and we like the Dave. Ero, now so di Yahali, a bureau like that, Shimpiare, Bohutu da, Piwa, be the Yas Hound and Lusura, Balumuru, no, Sadoga Nibas or Lija Bobia. She had don't yet, Loga Yubu Sounda, Loga Yabu, no line near the Loga, but do line the other list of the don't yet, it all. Era alung apiya tuku le ba sait alung ti de no naw ti chek ga ba le so bo dutta pye song pi lo de taya saung nai ne pogo so ra belo myo le so aku a tu a taya ne ni ma a ja ma wo ya no a lo bo dutta so ra aku nga ro cha wu tha bi nga ro shi da yau taya ne nan de ya a ra mat tha a ra bo dutta he di yau nan yi ya ba tissa aung ma le a ra bo dutta pogo de no bo dutta pye song nei pi da pogo de a ri pye song nei de taya wo โกไรมันไม่มีเลยอ่ะส่องท้ายเนี่ยดาเตียส่องดูဖြစ်တာပဲเนาะအဲ့တော့တရားအဝေးသွားစရာရှာစရာမလိုဘူးเนาะကိုယုတ်ကိုနံကိုကြည့်လိုက်ဘာသစ္စာကြီးတော့မြဲတဲ့တရားလားမမြဲတဲ့တရားလားမြဲတဲ့တရားကိုပိုင်တဲ့တရားလားမပိုင်တဲ့တရားလားဒါလေးမပြတ်နှလုံးသွင်းနေဒါတရားဆောင်သူပဲกว่าဟောငါဖះဟောကြတယ်တဲ့တုတ်တေခေရတွေဝေယကရဏတွေဥဒ္ဒန်တွေပါဠိတော်တွေမျိုးစုံရှိပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီမျိုးစုံတွေကတက္ကထာတပ
Any Navura, the Yadabogli, Sound High, and the Yasound to Pipare. The Yasound, the Saint Yinjana, Minjana. The Sego, do what? The Yane, Tom, one Tama, Dali. No, Ninjane, Loga, Tayare, Loga, Lumiaude. No, Loga, Panshini, Pime. Hobula. Go Sego. You be a Tejana, take Gauna, the Logama. Hey, Erodin, a Gongzong, the Abilabi. How we know? Ero say that gong luna in loga yi? Gong eh? Ero say the PMA at the ala, PMA at the ala. Ma PMA gong with the ala, PMA gong with the ala. And a little matta, oh, no? Say Lubiora to a letter, dear campaign, and get or say Sura, say Gadua Dunira. Now go see the deity. Now see the deity, ma, the ripinya, see the deity, neda, ne. No, the deity, worry asai, pinya, neda, chibi, nina yen, dikabi, alunga, lobabi, hogula. Erodikana chong yin, yok ting yi, no? Ria this among Yamau Biu, get Ion Biu Biu, like she like Sama, the Yonan Kana Badisa, Hobi, Tide Nyanga, Megatisa, Laro Loba Doda, Mohari Ladilla, Magone, sixes, the Dila Umla, Malayan Tiraga, the Muria Tisa, the Muria Divisuro, a Chong Divisuma, a Chula Umla. Now, Chukanda Malaraga. Niora de sa, eritisa, lejago, go by inyane, go die, the behind there, sight sight, messai poem, neighbor, mina in jabi, the gala, divoa, dikana, hori, gabi, duka, niga, gani, bido, a pita, lumia, neighbango, when san, nine, bogo, dumia, pijavazi, looks, hanabu, yene, dine, no, owa, de ya, nigon chojazu.